Hello everyone, ngo silo CEAT company lok gídu mane kam join kapé. Ngo silo okai longkok longro ngo sé okai Gujarat gípíra, ngo supak bike koi Gujarat sidu. Ngo supak élé CEAT company olopé ngo join kapé gídu jate ngolu duty ila dopé. Okai kam ila dopé na. Sé CEAT company nolu ajok léngkai hokké. Kintu arangol gang gíkono nolum léngkan na ma kapém iyum olop ngokké permission kaman na. Émpina ém nolum gang gíkula arangol okké léngkan ané capacity kamabo. Tothapi sokké tomkan lagiyé kangkilang nolu. Mane édé kapora jegele. Kelo CEAT company. Kelo ajjo ngo zoom mon léngkan biyé dé, sorry dupoto. Camera sajjo ngo mosik suto. CEAT company élé na. Olot tyre bonai dak, okai, sampai kai na truck gari dok, Poclain mane, Poclain dok bonai mana, Poclain dok okolo na tube tyre do. Okai truck dok bonai dak, motor bike dok bonai dak, ityadi mane so, oko gari dok tube lagi, tyre lagi dang deme parak bon na. Mane any tyre bonai dang na. Company sé botté du, aipé botté du company sé. Ngo duty ikuma baru ngo bom, kintu eibar gíye kona ngo duty ila kangké pom na mengkabo asin sé. Binang sob gídun na, ok, company élé lekor kangké to. Élé. Élé na, machine beming sulak. Nolu ba tabeng mapu pare, tothapiu léngkan bidu, élé na. Élé CEAT company bon na. Odokké ngok mobile sigom aipé dam né mobile mang. 10-12 hajar né mobile na, kintu sokko zoom mon léngkan besi nolum sé zoom daggom ainop kapa mai, kaung kapa miyum lo ngok camera sigom MS kom da. Ok. So ajo undé kera dok gangi léngkan kiyé nom. Sé ngok Gujarat dungko jega sé aipé gudak ansing kamang. Ngoluk Assam dém pidak, ngoluk Assam dém tani kídí dé. Tani kídí bike kale kapai ma. Sé Gujarat sok tani kídí dé, kintu Maharashtra bolokké tani kídí baru aipé kaporak Mising régam. Mane aipé aine aine konang itu. Aling kangkito. Oko ali hena. Sé. Sé achi so alirem dalik pai ako. So ak dalik pai. So ako. So ako. Odokké. Sé ajong ajong na ali na hena mane okum none, reserve do mane sikar mokap gídu né bo masura asin sé. Sé na ali gídu. Odokké sokké ajok kerap tomkan na ebo nolum. Karon kerang kasin bo CEAT company sé. Bottar aipé bottar CEAT company sé. Ngo posodu karon company age gergimang émpina ajok posodu misal lunai kapine. Élé CEAT company sel élé na. Édé bottar kangkito. Odok ngok logot do ngok magbo panam kuin gída. Ngok magbo dé élé. Ngo yani join kap gídu. So, do bon na video dé. Video sém, please nolu like, comment, share, aro subscribe mobilang kamna ludung ke bon. Mane nolu support té kangom. Nolu ngok channel sém hak borai té kamna mane nolum kumpa sudu. Nolu émpi kola tan mang. Nolu émpi kola ngom support dé mang. Aipé kosto kosto na video ngom idak. Hoitu mobile camera aima pare. Nolu support lungmilo, nolu ngok channel né subscribe lungmilo. Édémpiné mobile nainé, édémpiné mobile nainé. Jeneke iPhone hok, Samsung S11, édémpin mobile ém nai, aro DSLR nai, jate ngok channel nolu subscribe likbite ngok asin méporopé. Sa dobong video sé odokké nolu mépa suran nangka like bipanam dém. Sé video sé minimum nolu karan mang karan mang sa 1K oko subscribe, oh sorry, like dém ika bite kang kangki bar. Sa Mising régama.